Tú relájate y déjate llevar, que lo que sientas sea de verdad. Una melodía con un toque de sal y los problemas enterrados en cal, en cal. Bueno, Fernando, muchas felicidades por casarte, por tu niño. Dale el pésame a tu esposa, porque vaya tela lo que le ha tocado. Y el pésame a tu niño también, porque vaya padre cabrón que le ha tocado también. Pero que seas muy feliz, que te vaya muy bien la vida y que sigas siendo como eres. Un abrazo. Bueno, Fernando, lo primero de todo, darte la enhorabuena por que te vas a casar, por tu boda, que me alegro mucho y que espero que seas muy feliz. Que vaya, que eso no lo dudo, porque tú irradias felicidad siempre. Y nada, que me alegro mucho de haber vivido contigo, que he aprendido muchas cosas de ti y que ya está, que nos vemos este fin de en Sevilla con la buena gente de Córdoba para recordar viejos tiempos. Un saludo. Hola, me alegro un montón de que te vayas a casa y de que tu mujer te pueda aguantar, porque no veas, ¿eh? Espero que todo te vaya bien y que seas muy, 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 muy feliz. Y que os la paséis muy bien, que yo, mira, estoy aquí súper lejos y pasando un montón de frío. Ojalá pudiese ir a Sevilla a verte casarte. Fernando, mamona, ¿qué pasa, tío? Que te lo iba a decir, ¿eh? Que iba a ser el primero en formar una familia. Que nada, tío, que me alegro un montón por ti, que espero que disfrutes mucho en tu nueva etapa de la vida y que te vaya todo muy bien, tío. Y que nada, que te quiero un montón y... Y que disfrutes mucho, que un beso y para los dos y a disfrutar, tío. Fernando, enhorabuena, tío, por esa boda y por ese embarazo. Dios, me da un montón de coraje no poder estar allí, te lo juro. Me encantaría, pero en cuanto vaya a España en verano voy a ir a verte, voy a ir a Sevilla, ¿vale? Que os deseo lo mejor y que os vaya todo genial. Un besazo enorme. Yo, Fernando, ¿qué pasa? Anda que el plan es que te cases ya, ¿no? Madre mía. ¿Estás seguro de lo que estás haciendo? Que ya feo, bueno, que me alegro mucho, hombre, y que tenga una vida muy feliz junto a tu pareja y tu niño, ¿no? Que va a venir. Que me alegro mucho y una pena que no pueda estar con vosotros. Los temas estos de cantar esto no es bueno para nadie. Oh, su madre mía. En fin, que me alegro mucho y muchas gracias por todo, por invitarme y por estos fantásticos años que hemos pasado en la carrera. Que ha sido impresionante. Un abrazo fuerte. Que ahora un golfo y si arrabar donde no los haya. Venga, un abrazo. Fernando, ¿qué pasa, coño? Que te nos casas, tío. Ya tú, ¿quién nos iba a decir cuando nos conocimos de que este día llegaría? Y no solo que te nos casas, sino que vas a ser padre. Has conseguido dejar tu legado genético en el mundo. Pues nada, tío, mi más sincera enhorabuena. Me alegro mucho por ti, de esta nueva etapa que vas a emprender. Y nos vemos el sábado, todas las viejas glorias, para recordar aquellos felices momentos donde nos colocábamos y éramos felices. Nada, te veo el sábado. Un abrazo. ¡Enhorabuena, Fernando! Estamos aquí celebrando tu boda. Que me iba a decir que tú ibas a ser el primero en casarte. Qué fuerte me parece. Pero bueno, me alegro un montón. Encima vas a ser papi muy pronto. Y que nada, que tienes todo mi apoyo, mi cariño. Y que nos vamos a pasar de puta madre. Te quiero, Fernando. Fernando, mamón, que te casas, tío. Y no, todavía no lo estoy creyendo, ¿sabes? Como, y encima tener un crío, ¿sabes? Como un crío de Fernando, es absurdo, ¿no? Pero vamos, bueno, que es coña, tío. Seguro que os va de lujo, va súper bien. Y me alegro un montón por ti, tío, de verdad. Y vamos, que ya está, que este fin de lo celebraremos como se merece. Y bueno, también estaremos todos juntos, ¿no? Que hace tiempo que no lo hacemos, ¿no? Así que bueno, espero que nos veamos más veces en adelante y hasta aquí. Un abrazo, tío, que seáis súper felices. Bueno, Fernandito, espero que lo pasemos genial de boda ahí en tu pueblo inventado y que tengas muchísima suerte en tu nueva etapa. Aunque después de todo lo que hemos vivido juntos en tantos sitios, no creo que tengas problemas. Un abrazo, máquina. Uf, que te casas, tío. La verdad es que no sabría por dónde empezar porque he aprendido tantas cosas de ti y me has enseñado tanto que bueno. Me tiraría mucho más de 20 segundos. Pero me alegro de corazón de que nos hayamos cruzado en el camino porque eso ha sido un gran punto de apoyo. Y bueno, ahora que te casas, solo desearte que seas súper feliz, que no dudo que lo vas a hacer con tu chica, con tu futuro bebé y que no nos separemos nunca. Que te vea crecer a ti, lo vea crecer a él y sea tremendamente feliz. Te quiero mucho. Hasta el final, y eso.